Ka! Šessikuna sulle meeldib minu uus taust? Kas pole ilus vabas looduses olla vahelduseks minu vannitoale? Ma kuulsin, et sul on sünnipäev ja sul on väga eriline päev. Ja ka sina oled eriline. Ja ka mina olen eriline. Käes on sünnipäev, see on lõbus päev. Saatas vanemaks, aga seksimaks. Käes on kingi pakk, laualuk ja tort. Keha higine, kõrk on jäänune. No sõbrad, kallid, tulge halli, teeme ühe gruppi. Kalli, sünnipäev, Jessica. See sul on sünni. Kuule, Jessi, palju õnne sulle sünnipäevaks, boonuseks sulle natukene tartud. Ja Merja õnnitleb sind ka. Palju õnne. Tšau.